Vatan asreti çoq qıymetli, çoq bir mücizeviy bir şeydir. Biz bugün sizlernen beraber tanışacaq insanlar degirmen taşı kibi ömürde aylanalar, çalışalar, küreşeler, iş yapalar, lâkin er vaqıt Vatan, millet, Qırım olarnıñ yüreginde, olarnıñ qalbinde, olar onen beraber yaşaylar. Keliñ olarnen beraber yaqından tanış olayıq. Biz sizlernen beraber tek halqımız ve cemiyetimiz, cemaatımız arasında belli degil, Curçı rayonında eñ ileri ketken bizim vatandaş, vatanperver insanlarımıznen beraber birer filcan qave sofrasında körüştik. Refat bey Seytablayev ve Sever ağa Fahriyev. İşte, biz sizlernen berabermiz. Bizim yapacaq işte subetlerimiz, muzakere etilecek laflarımız er vaqtı Vatannen, asretliknen, Qırımnen, bizim davamıznen bağlı. İşte, qırımtatar milliy areketi. Refat, sen içün bu ne edi? Qırımtatar milliy areketi endi belkim er bir adam özüce bir predstavleniyesi, tüşüncesi bar. Mende bu sekiz yaştan başlandı. Allahnıñ rahmetine olsun, babam areketçen, bu Vetan peşinde yürgen insanlardan edi. O özü qaysı köyden edi? Babam doğma Aluşta rayon Demirci köyünden. 68-nci yılı, 1968-nci aqlımda biz Kakant yanında işte Miçurin degen sovhozda doğıp östüm. 68-nci yılı bir balaban bir miting oldı, bir qırımtatarlarımız toplanıp Ferganada işte tekstilşçi nesinde bir balaban miting keçirildi. O mitingge babam ketkende, oğlum kettik mennen baracan dedi. Babamnen peşinde, işte babamnen qoşulıp men de barğan edim o mitingge. Men milletimizi körip, 68-nci yılı o. Demek, 67 senesi ukaz çıqqan edi, qırımtatarlarğa da Qırımğa qaytmağa izin berilgen kibi bir şey olğan edi. Lâkin insanlar onı kerçekten de vatanperverliknen añladılar. Çoq yazıq ki, bu oyun oldı. O milletin körip, o vetandaşlarımızı körip, Birisi ağlay, birisi sızlay, birisi, işte, ne de olsa, o körüşüvlerden soñ maña bir balaban teessürat qaldırdı o. Men daa doquz yaşına bala edim. İşte, Allağa şükür, yaşayışımızı yarısı Özbekistanda keçken olsa da, er birimizi göñlümize Vetan duyğusı bar edi, Vetanğa qaçan baracamız, Vetanğa qaçan qaytacamız. İ Allağa şükür, 89-ncı yıl biz yolcu olduq Vetanğa. Babam rametli, Balam, Vetana varsañ, Aluşta rayon, obязательно menim doğğan köyüm, anda barıp yerleşmege çare qıdırsıñ, degen laflarnı aytqan edi. Afsus ki, o vaqıtları özüñiz bilesiz, propiska yoqtır. Ay, materialnıy taraftan da cöbüne 25-30 bin olsa, anda 50-55 bin. Nu, çaresi olmadı. Qıdırıqlandıq, yürdik, çaresi olmadı. Yarım yıl yürdik ev qıdırıp. Men kelgende kelgen edim apayım i qızım. Öyle momentler oldı, maşinada sabalığımızı körip, obedte obedimizi körip, Aqşamımız da maşina çekorıp, gece yatqan vaqıtlarımız da çoq oldı. Ne içün endi, endi soy-soplarımız bayağı olsa da, barıp bezdirmege istemez edik. O taraflarını tüşüner edik. Sağ olsunlar, amma episi çıdar edi, episi teklif eter edi. No, qısmet oldı, işte, bayramların bir bayramlarda menim Fatma alam rametli bu Pervomay rayon, Jurçi rayon, Kalinin köyünde yaşar edi. Apayğa, ay, barıp hayırlap keleyik alamız dedik de, yolğa çıqtıq Pervomay rayonına. İşte o sebepçi oldı siziñ mında kelmeñizge. Sebepçi oldı. Biz keldik, alamızı hayırladıq. A dün babanen telefonnen laf ettim, evnizi satqan endi, averte bir ev boşadı. Al o evni de, babanı al kebin de, soñ özüñ ne yapsañ yaparsıñ dedi işte. Öyle etip. Ana, öyle etip aldıq o evin. İşte babayların, anaların köçürmege mında sebepçi oldı. Server ağa, siz nasıl köçtüñiz? Siz uzaq Qaşqadaryanıñ bir vilâyetinde, Şahrizâb, Kitap degen yerlerde. Biz de mına Vatan, Vatan asretinen yaşadıq Özbekistanda. Mına. Özümizni añlı yaşayışımıznı yarısından ziyade ömrümizni yarısı şu baba-dedelerimiz sürgünligi artından biz de anda doğulıp, anda yaşamaqğa mecbur oldıq. Vatan asretligi, baba-dedelerimiz bizge er vaqıt Vatannı eslettiler, añlattılar. Ana, ne oldı, sekseninci, doqsanıncı senelerniñ başında imkâniyet oldı, yol bizim, sağ olsun, baba-dedelerimiz, milliy areketimiz iştirakçileri, veteranlar, şimdiki veteranlarımız küreştiler Vatanğa qaytarmaq halqnı, Vatanğa qavuşmaq içün. Azçıq imkâniyet olğan soñ biz de Vatanğa qaytmağa bismillâ dep niyet etip, qorantanı alıp yolğa çıqtıq. Amma biz Vatanğa qaytıp keldik, o, şimdi Refat bey aytqanı kibi, bizni mında qarşılap almağa insan yoq edi. Bizni beklemediler? Bizni beklemediler. Bu Vatan yolu er bir milletimizni, er bir vekili içün bek accı, bek ağırlı yıllar, yollar oldı. Biz kelgende, biz kelgende evler almaq imkâniyetleri olmadı. Mına men dört balanen keldim. Dört balanen bu Qırımğa kelgende başta bir soylarnı evlerinde yaşadıq. Ondan soñ bir Stepnoy degen köyüne kelip, Pervomay rayonını, o yerde bir ayvan sarayında dört balanen doquz yıl yaşadıq. Mecbur, çaremiz olmadı, evler satıp almaq meseleleri ağır edi. Onıñ içün de bu ağırlıqlarğa baqmadan quvandıq, biz qayerdemiz? Özümizni toprağımızdamız, Vetanındamız. Amma Vetanda da saip olmağanımıznı, Vetanda bizni ne qadar qıyınçılıqlar beklegenini da o qadar duymay edik. Mına şimdi kelip közümizni ögünden keçe, nasıl kelgenimiz, balalarımıznı nasıl çekişkeni, ana-babalarımız qaytmaq içün nasıl qıyınlıqlar olğanını, ne olsa da Vatan içün, Vatanğa qavuşmaq içün Keldik, şükürler olsun, Vatanğa qavuştıq, yaşaymız, dört bala terbiyeledik, balalarımız östi, oqudı, Allağa şükür. Refat bey, mına şimdiki vaziyette, şimdiki vaqıtta, çünki bir çoq şeyler deñişti daa, yaşayış da deñişe, devletler, sıñırlar, bayraqlar degen kibi bir şeyler deñişe. Bu deñişüvler neticesinde bizim faaliyetimiz nasıl olmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Cemiyet, toplum bir sükünet dalğasında buluna. Bu sükünet dalğası ne qadar devam ete bile? Şevket ağa, areket degenizde, men bellesem, milletimiz içinde doğulğan qırımtatar episi vetanperver, episi vetansever, episi milletsever insanlar. Amma, nu, içimizden de er türlü insanlar çıqa bile eken. Bu yaşayış körsetti, onı körsete şimdiki vaqıtta. Çoqusı insanlarımız şimdiki vaqıtta kenardan turıp da, bu aktiv insanlar qayda ketti, bu aktivlikleri qayda ketti degen şübeleri bar. E, millet, vatan, meclis dep qıçırğan insanlar ne içün sustı degen. Allağa şükür, susmağa kimse susqanı yoq, Şevket ağa. Allağa şükür, episi qolunan Aqılınan, ayınan nas kelgen işler olsa, qolunan kelgence yapalar. No, baştaki kibi vaziyet bizde şimdiki vaqıtta yoqtur. Ya ne keder ete, ağa? Keder etmege sebepleri çoq. Mesele, nasıl sebepler? Mesele, mına, men sizge mına qolumda olğan kâğıtlarnı körsetme isteyim. Bir yılnıñ içinde Daa bir yıl olğan yoq, altı ayın içinde men üç tane predosterejeniye aldım. Eger isteseñiz, vaqtıñız olsa, oqumağa da çarem bar onı. İşte sen kösterersiñ ağa olarnı. Eki dane predosterejeniye prokuraturadan, bir danesi militsiyadan. Biz, Allağa şükür, biz, qırımtatarlar, öyle bir terbiyalı, öyle bir terbiyaviy insanlarmız, biz Ya sen bir cinayetçi degilsiñ, ağa, bir yaqqa barmaysıñ, bir şey Onı aytmaq isteyim, zakondan yuqarı sıçrağan insanlar degilmiz, Allağa bin şükür. No, bizim faaliyetimiz milletnen çalışıp, aktiv, milletnen beraber olmaq, e, biz de öyle de olıp qaldıq. Ne içün degende, Menim başımı alsalar şimdiki vaqıtta, ne içün dedim, men milletten saylanğan bir insanım. Onıñ içün men özümi sus, ya kenarğa özüni sürdü milletten demege bir vaqıt yol qoymam, ona da barmam. Maña oqşağan insanlar da bek çoq. Bütün milletimiz öyle desem olacaq. No, afsus, o milletniñ içinde de er türlü insanlar ola eken. İşte bu Pervomay rayonında birinci kere bu olğan bu gece ziyaretleri ya da saba tañda qapılarını qaqmaq, urmaq degen ziyaretler qayerden ve nasıl başlanğan edi? No, öyle şeyler rayonımızda oldı. Endi doğrusını aytqanda, bizim dostumız Endi bu meclis azalarından biri edi. Şimdi de öyle ya, Alidinov Enverniñ evinde bir obıskalar olğan edi. Allağa şükür, er taraftan hayırlı keçti. No, öyle obıskler rayonımızda daa eki yerde oldı. No, şimdiki vaqıtta işte bütün Qırım boyunca öyle obıskler kete. Mana, daa uzaq, uzaqqa ketmeyik, tünevin mana dört vatandaşımızı alıp, işte, soravlardan keçirip, obıskler ettiler. Endi milletimiz er şeyge çıdağan millet, qaviy milletimiz bar. Kim ne aytsa aytsın, Şevket ağa, men yürekten aytam, men ğururlanam qırımtatar olğanım içün, bek qaviy milletimiz bar. Ebet, Yaşayış vaqtında belki bir-birimize can ağırtqan vaqıtlar da ola tura, no, v obşem alğanda bizim millet bek qaviy, bek bir-birine. Server bey, bu ağam ayta qaviy, ya bu qaviylik degen şey bu nasıl şey bu? Niçün bu insanlar mına yañı devlet keldi, bu arabağa mindiler, bir çoq vatandaşlarımız olarğa inandılar, kimisi vazife aldı, kimisi yañı tayinlevler oldı, kimisi yolbaşçı oldı. İşte, bular da episi bizim areketten çıqqan insanlar edi. No, milletimizde qaviylik, milletimizni qan-qanına siñgen qaviylik, birlik. Çünki milletimiz asırlar devamında çoq şeylerni körip keçirdi başından. Çoq şeyler başından keçti, çoq şeylerni aqılnen, sabırnen yeñdi milletimiz. Milletimiz bir vaqıtta bir devletni buzayıq da, bir milletni ayaq astı eteyik degen millet degil. Milletimizni esas talabı, milletimiz istey özüni buzulğan evini qurmağa, tiklemege. İşte, siz ayttıñız, Server bey. Bu istek, bu niyetler milletimizge küç bere, quvet bere, birlik bere. Siz aytasız, mına, birlik, birlik dep tekrarlap aytasız. Ya birlik olmaq içün ne yapmaq kerek, a? Milletimiz birlik olmaq içün, vatandaşlarımız episi birlik olmaq içün. Birlikni, bu milletimizni birleştirmek, men evelki aytqanım kibi, bizge Ecdatlarımızdan kele, ecdatlarımıznıñ areketlerinden kele, baba-dedelerimizden, analarımızdan kele. E, mına biz de endi yaş degilmiz, bizlerden kele. Biz, ana-babalarımız, baba-dedelerimiz aytqanları kibi, biz milletni, Vetannı qıymetini balalarımızğa aşlamaq kerekmiz. Balalarımızğa aşlasaq, balalarımız özleri bu Vetanğa saip olmaq içün, milletni, kelecegini aydınlaştırmaq içün yollarını tapa bileler. Men bu şeyni devam ettirgeniñ isteyim, lâkin saña mına bu mektüpler bergenler Esasen 18 mayıs arfesinde keleler, bereler. Ya ne içün? 18 may arfesinde bu bayraq künümiz bar, 26 iyün. E, bu esaslarım bu. Bu mektüplerde esasen yasaq etile, ya da anda barmañız, qoşulmañız, yapmañız, teşkil etmeñiz, qırımtatarlar bir-birinen muşavere etmesin degen manada. E, e, şu manada yapılğan şeyler, e. Bunıñ maqsadı ne? Ne içün şey yapıla? Bunıñ maqsadı halqnı suslandırmaqtır da, Şevket ağa. Men bellesem, biz özümizi Vetanımızda yaşap, şimdi doğrusını aytqanda, biz musafir kibi yaşaymız. Menim, o, menim içim, ne içün degende, bizim devletçiligimiz olmağance, bizim millet kim nasıl yaşaşa, maliy taraftan kim nasıl yaşasa yaşasın, o musafir kibi yaşaycaq. Ne içün degende, bizim birinci talabımız, Ebet, biz. Mına Server ağa aytıp keçti, eski vaqıtlarımızdaki mustaqillıqlarımızı kötermek. Şimdiki vaqıtta eger qırımtatar devletçiligimiz olsa, bizim millet başqaça özüni sezecek, başqaça rivajlanacaq, başqaça köterilecek. Refat bey, men bu sualni em sağa bermege isteyim, em Server ağa. Ya biz altı yıl devamında başqa devlet içerisinde yaşaymız şimdi. Bu eski devlet de 20 yıldan ziyade, tahminen 30 yıl devamında bizim milletimizge nisbeten siz aytqan devletçilik etrafında nice davalar, nice teklifler, nice toplaşuvlar episi olıp keçti. Ale bir kün bizge bu devletçilik meselesinde ileri ketken bir qanun, qaide, yol körünmey. Ne yapmalı? Nasıl devletçilikni siz tüşünesiz? Areketlerimiz çaresi olğan qadar millet arekette bizim şimdiki vaqıtta Şevket ağa endi açıqtan aytmaya kerek bala ana-babasız qalsa o bir öksüz ola. Öksüz ola. Şimdiki vaqıtta bizim durumımız bir öksüz milletimiz. Özümiz Vetanımızdamız, no öksüz bir milletimiz. Bizim başımızdı, başımızdan işte çektiler. Başqa devlet keldi şimdiki vaqıtta. Areket etmege baştaki vaqıttaki kibi öyle ploşçadkalarımız yoq areketimizni körsetmeye. Halqın abu kâğıtların berip susturalar, sizge bereler, ağama bereler, mağa bereler, milletin aktiv insanlarını susturalar. İşte, ne yapsalar yapsa da, işte, bu millet, işte, yaşasın, işte. Kelişemi, yaşasınlar. Amma biz areketlerimizi, milliy duyğumızı balalarımıza, çağamıza, torunlarımıza keçirmege kerekmiz de, kelecekte biz, endi biz körsek, Alla qısmet etse, bek yahşı, biz körmesek, balalarımız körecek. Men işanayım, men inşalla işanayım, kelecegimizde vse ravno bizim qırımtatar devletçiligimiz olur, bizim balalarımız, torunlarımız bir serbest bir Vetanda yaşamaqlar qısmet olur. Siz Temirçini, Temirçi aqqında aytasız, babañıznıñ köyü aqqında aytasız, evler, eski maleler, soqaqlar, çoqraqlar degen kibi. Ya Temirçige barmaq içün ne keder ete? Siz o balalarnı köresizmi, Temirçili qırımtatarlarnı? Ey, bu köyler körüşüvi ola, Şevket ağa. No, Er yıl köydeşler körüşüvi. Bundan başqa da, sağ olsun, bizde köyde Beyge İlyasova degen apay bar, o bek aktiv apaylardan. Bu temirçilerin körüşüvlerin, sağ olsun, bu ablamız, yengemiz, tizemiz, bu abla bize er vaqıt aktiv iştirak etip, er vaqıt o organizatorskiy tarafların bu Bey ablamız yapay, sağ olsun. Bu Bey ablamız bir kitap da çıqarğan edi. Menim rametli babamnen kelip bir beş-altı kere körüşmekler olğan edi. Menim rametli babam 90 yaşında olsa da, pamять idealnıy edi. Bütün çoqraqların, abuqırların, prям köyün bütün ulitsalarını, laqapların, qaç adam yaşağan olsa, qaç adamnıñ laqapların episini spiska etip, işte, Bey ablanen oturışıp, işte, able bir kitap çıqarmaya qısmet olğan edi. Babamda bek balaban qissesi bar bu kitap, mında Bey ablam da öyle de yazdı, işte. Bu bir tarihiy bir bizim Demirci köyüniñ tarihi, действительно, er bir demirciliklerge bir yürekten bir küç bergen bir nişan olıp qaldı bu kitap. Onıñ içün özüni temirçili sayğan insannıñ evinde şimdiki vaqıtta men belesem a bu kitaptan bar. Men belesem tek temirçiler aqqında degil, bütün köyler aqqında bizler eger imkânı olsa, çaresi olsa, böyle kitaplar, böyle malümatlar, eski insanlar daa sağ-selâmet ekeç, olarnı toplamaq kerekmiz. Olar bizim keçmişteki tarihimiz. Server ağa, mına siz Şahrizâb kitap dediñiz, u yerde de bizim cemaatımız bundan top yaşay edi. Şimdiki vaqıtte bu toplaşuvlar, mına köydeşler körüşüvleri keçirile. Bu köydeşler körüşüvleri içerisinde mına şimdiki devamiylikni siz nasıl köresiz? Bizler bir vaqıtları televizorda çıqara edik bu köydeşler körüşüvlerini, lâkin insanlar kimerde kele edi, kimisi dua oquy ediler, kimisileri bazı bir tedbirlerni yaraştıra ediler, kimerde bir bir bayram sena çalğınen beraber yekünlene edi. Lâkin köydeşlerimizniñ köyü deñişmedi. İçindeki manası deñişmedi. Deñiştirmek içün ne yapmaq kerek? Şevket bey, bu sualiñizge cevap bermezden evel men evelki sualiñizge daa bir biraz özümniñ fikrimni bildirmege isteymen. Bizni milletimizde er bir milleti olğanı kibi özüniñ milliy ğayesi. olmaq kerek. Evelki sualiñizge cevap, milliy ğayeni bu yaşlarğa, milletke aşlandırğan bizni baba-dedelerimiz, bizni milliy veteranlarımız, milliy areket iştirakçilerimiz. Milliy ğayemiz, ğayemiz biz Qırımğa qaytqanca Qırımğa qaytmaq edi, milletni qaytarmaq edi. Qırımğa esas, milletimizniñ esas qısmı, Allağa şükürler olsun, Qırımda. Amma ne yazıqlar, şimdigi vaqıtta daa anda-mında ketken yaşlarımız, çaresi olmay başqa yerlerge barıp çalışqan yaşlarımız çoq. Amma o yaşlar da qısmet etse, kelecekke Qırımğa qaytarlar. Siz olarnı nasıl köresiz? Nasıl qaytacağını köresiz? Qaytacağı bizni endi ekinci, mına Qırımğa qaytqan soñ, bizni, meni fikrimce, milliy ğayemiz olacaq, Qırımda kelecekte qısmet etse, mına Refat bey aytqanı kibi, özümizni milliy devletçiligimizni tiklemek. Bu milliy devletçilikni tiklemekte mına bu şimdigi yaşlarımıznı esas vazifesi olmaq kerek. Bu yaşlarımız, qısmet etse, kelecekte bizni milliy devletçiligimizni tiklemek içün bütün areketleri bolmaq kerek, amma onıñ içün biz yaşlarımızğa yol köstermemiz kerek. Ya, tarihte öyle oldı da, bizim insanlar barıp keldiler, oqudılar çoq devletlerde, yabancı, professor olıp qayttılar. Ondan evel de mına ağır nemizni, Vatanımıznı ağır vaqıtlarında, milletimizni ağır künlerinde yaşlarımız kete ediler memleketlerge, başqa memleketlerge oquy ediler. Bekir Çobanzadeler, Amdi Geraybaylar. Amdi Geraybaylar, Cafer Seydametler, Noman Çelebicihanlar. Bu kişiler episileri daa qaytıp kelip Qırımğa, Qırımnı gülletmek, tiklemek, Vetannı saibi olmaq içün küreşe ediler. Men bellesem, kelecekte mına bizni, Allağa şükür, ana ve babalarımız balalarını oqutmağa, terbiye bermege, tasil bermege bek tırışalar. Balalarımız şimdi bek yahşı bilgili balalarımız yetişip keleler. Kelecekte bu balalar, men emin, eminim ki, kelecekte mına şu milliy ğayeni amelge keçirmege büyük isseler qoşarlar, qısmet etse. İnşallah. Ağa, biz devam etemiz bu laqırdımıznı da. İşte, bugün de bugün mına temirçiler aqqında ayttıñ. Belkim başqa köylerde de böyle bir tedbirler keçirilir. Şimdi de mına bu köydeşler körüşüvini köremiz. Men aytmağa istedim, ya biz bu milliy davamıznıñ içerisinde bu künümizde de mına sağ-selâmet bugün de yaşaylar, bu alemni terk ettiler, lâkin davadan ayırılmadılar. Bu insanlar mına sizde rayonda, Pervomay rayonında olsun, başqa, olar siznen beraber yaşağanlarına siz olarnıñ ne derecede o tesirini duya ediñiz? Bizim rayonda yaşağan böyle aktiv insanlar, Allah rametine olsun, men şimdi birer-birer aytırım, belki menim aqlımdan çıqarğan insanlar olsa, Server ağa, siz qoşarsız o insanlarğa, Allahnıñ rametinde olsun, Marlen ağa, bu meclis reisi edi bizim rayonda, bek aktiv, bek qaviy insanlardan edi, bayağı bu Doqsanıncı yılları milletimiz ağır vaqıtta kelip Vetanğa qavuşmaq vaqıtlarında reislik etken edi. Bek balaban işler yapıp, işte. İşte Qurultay keçirilmesine sebepçi oldı, bir, ekinciden, ana, propiska olğan vaqıtler bar edi, komissiyalar tize ediler, nasıl. İşte bu insanlar bu vaqıtta, elbet, çoq faal edi. Şimdiki olarnıñ sıra, Marlen ağa sırasında mında Yüzbaşev Cemil ağa degen insan bar edi, bek aktiv insanlardan. Bu bizim dostumız bar edi, bek aktiv oğlanlardan Ayder Asanov. Soñ bu şimdiki vaqıtta Meclis azası bu Seydamet Yagiyayevniñ ağası Elvis bar edi, bar. Degen kibi, o şimdiki Aqmescitte otura degen kibi. Şimdiki vaqıtta bu eskiden aktiv insanlarımızdan sağ-selâmet, Alla sağlığını bersin, bu Oktâbrskoye köyünde Seyitbekir ağamız Abdişev bar, Alla sağlığını bersin, bek aktiv insanlardan. Şimdiki vaqıtta da bizler mına bir bayram keçirmeyik, barıp laf etip, işte, göñülini alıp, işte, bala-çağasınen oturıp qaytmaqlar qısmet oluy. Zulfikir ağamız bar Voykova köyünden, bek aktiv insanlardan, bek qaviy insanlardan. Mana şimdi beş-altı yıldan berli de mına çoqusı insanlarımız özüniñ qaviyliklerini körsetti desem olacaq. Bu emcemiz, qarbabamız, dedemiz de bular içerisinde, Alla sağlığını bersin. Böyle insanlar çoq rayonda, bek çoq rayonda. Ablâmit ağamız bar Grişina köyüniden, Alla sağlığını bersin, mına biznen beraber şimdiki vaqıtta. Endi aqılımdan çıqqan insanlar olsa, Server ağa, çoq insanlarımız, episini aytıp şimdiki vaqıtta. Siz bu insanların yapqan işini, faaliyetini bizim yaşlarımız, gençlerimizniñ arasında duyasızmı? Duyayıq. O insanlarımız yalıñız şimdiki balalar içün degil, bizler içün em bek nümüne, örnek oldılar vaqtında. Doqsanıncı senelerde bek ağır vaziyetlerde, o maalde ükümet olsun, başqa ükümet strukturaları olsun, bizim millet meselelerine, milletimizni yerleşüvine o qadar yahşı baqmay ediler. O adamlar... O vaqıtta degil, şimdi de baqmaylar. E, şimdi de, şimdi de baqmaylar. O vaqıtta bundan da ağır vaqıtlar edi. Mına bu adamlar halqlarnı toplap, halqlarnıñ aq-uquqlarını, talaplarını yerge ketirmek içün ükümetten aqlarını talap etmege, talaplarını becerttirmege bayağı işler yapa ediler. Bunday kişilerden, mına şimdi Refat bey çoqlarını aytıp öttiler, er bir köyümizde de bir o maalde teşebbüsçi gruppalar bar edi, Meclis qurulğanğa qadar, Qurultay qurulğanğa qadar teşebbüsçi gruppalar. Er bir köyümizde teşebbüsçi gruppalar bar edi. Şu gruppalarda aktiv insanlarımız bar edi. O aktiv insanlarımız bu bu esnada bayağı işler yaptılar. Men o biz olarnı şimdi episileriniñ adlarını esley alalmazmız, aytalmazmız. Mına men Alekseyevka köyünden Nariman ağa Çaylaq, aytılmağanlardan, da, da İsmailova Niyara abla, ondan da ğayrı bütün köylerde onday insanlarımız bar edi. Biz o kişilerni, rahmetlilerni Alla rahmeti olsun deymiz, a sağlarına Alla sağlıq bersin deymiz. O kişilerni işleri yüzesinden bizni rayonımızda milletimizni yerleşmesi, özleriniñ sotsial meselelerini çezmek meseleleri bayağı yengilleşti. Refat bey, şimdiki vaqıtte, Server ağa, biz yaşaymız Qırımda, lâkin eñ esasını aytmağa isteyim, Qırımda yaşağan kibi özümizni duymaq içün ne yapmaq kerek? Daa doğrusını aytayım, mına bizim bir çoq vatandaşlarımız aytar, biz Qırımda yaşaymız, Qırımda pek ağır, Qırımda pek müşkül, işte Qırımdaki vaziyetni de añlamaq kerek degen manada. Ne bir Qırımda yaşamaq bugün cesaretlikmi? Qaramanlıqmı? Biz millet olaraq Vetanımıza qaytıp keldik, Şevket ağa. Biz endi devletçiligimiz olmasa da, misafir kibi özümizi sezsek de, biz bilemiz, yarın bir kün bizim de vaqtımız kelecek, bizim de torunlarımızın vaqtı kelecek, bizim de milletimizin vaqtı kelecek. Biz vse ravno bu topraqta devletçilik tiklenecek. O, belkim 20 yıl, belkim 50 yıl, belkim 100 yıl, belkim 100 yıl, onı tarih bilir, qısmet etse. No, qısmet etse kelecekte, inşallah, o şeyler olacaq. No, şimdiki vaqıtta birinciden birinci biz aşlamaya kerekmiz balalarımıza, torunlarımıza tilimizi, dinimizi, medeniyetimizi. A bu üç faktor eger milletimizde çalışsa, men bellesem kelecekte er şey yerine tüşer. Neçün degende, neçün degende, mana bu yigirmi, 25 yıl evelsi baqsañız, bizim balalar, bizim yaşlar çoqusı, ekseriyet bu qazaq tilinde, rus tilinde laf ete ediler. A şimdi vaqıt saatı keldi, mına şimdiki vaqıtta men yaşlarımızı körip, yaşlarımızı yürekten de milletseverligi biline, yürekten de, çto bu vetanperverligi körüne, yürekten de mına şimdiki vaqıtta eki, üç tane yaşlarımız oturıp laf etkenini körseñ, olar areket ete qırımtatar tilinde laf etmege. Çoqusı qırımtatar aileleri şimdiki vaqıtta areket eteler er şeyin qırımtatar tilinde, qırımtatar duyğusında alıp bermek. Server, ya sizde mında mektepler barmı? Rayonda qaç tane milliy mektep bar, sınıflar bar, milliy balalar bağçaları? Barmı bu işler? Bar edi. Şimdiki. vaqıtta bu bu milliy mekteplerde tatar tili dersleri fakultativ Ya ne içün? olaraq keçe. Ya bu ana-babalarnıñ arizasınen, olarnıñ isteginen olmaymı bu şey? Olarnıñ isteginen olmaq kerek. Amma bugünki künde biz istegen qadar, talap etilgen qadar becerilmey. Becerilmey, demek ana-babalar istemey. Ana-babalar istey, ana-babalarnıñ istekleri bar. Amma şimdigi matbuat, bu maarif programmaları nasıl, men olarnı aytıp olamam, amma şimdiki devirde bizni evelki ders olaraq keçilgen tatar tili neler endi fakultativ olaraq keçile. Demek, bir çoq şeyler tek Ana-babalar, yani o yerde yaşağan bizim faallerimiz bar, em ocalar bar, em terbiyacılar bar, em başqa bir insanlar bar, olar da belkim teşebbüs köstermek kerekler de bu insanlarnıñ arizalarını toplamaq, sınıflar açmaq, mektepler açmaq, işte bu şeyler. Çünki universitetler nice-nice insanlarnı yetiştireler, em til ocası, em edebiyat ocası. İşte men aytmağa isteyim, bizler bir çoq yıllar evelsi açqan edik Meydan radiosını açqan edik, ATR televizion kanalını. İnsanlarnıñ içerisinde ğayrıdan bir uyanuv başlandı, canlı ses, tatlı sesler, yañı ğalebeler, yañı ana tilinen baq, bir çoq müit deñişken edi, Qırımda deñiştik. Şimdiki bu müitni daa ziyade ileriletmesi içün ne yapmaq kerek? Bu ana-babalardan çoq şey zavisit şimdiki vaqıtta. Siz doğru aytasız, bu arizalarğa çoq şey ne bu. Altı yıl evelsi men memuriyette çalışqan vaqıtlarımda, Şevket ağa, Aybar köyünde sekiz dane qırımtatar balası birinci sınıfqa, biz istedik qırımtatar til sınıfı açmaya. Varıp ana-babalarnen laflarımız olğan edi. Ana-babalar zayavleniyalarını yazmış olğan ediler. Anda Nasibulla degen dostumız bek iştirak etip, aktiv işler körsetken edi. Bir sutkanıñ içinde bu öyle oldı, işte, ya rayonodan barıp, direktornen beraber ana-babalarnı çağırıp, ekinci kere laf etildi. Ekinci künü Arizalarnı aldılar. Altı dane adam arizalarnı obratno aldılar. Eki dane ariza qaldı. Öyle de tatar sınıfı öyle de vaqıtta açılmağan edi. Onıñ içün men şimdiki vaqıtta da bu devletniñ içinde de Ana-babalarnıñ rolü bek balaban. Ana-babalar istese, Qattı tursalar. Qattı, qaviy tursalar, mına, qırımtatar sınıfı açacamız deseler, çareler bar açmağa. No, 99% zavisit ana-babalarnıñ arizasından. İşte, şimdiki vaqıtte sizde rayonda, Curçıda böyle sınıflar, böyle gruppalar, böyle mektepler barmı, çoqmı? Sayısı ne qadar tahminen? Bize milliy mektep esaplana Sarıbaş mektebi. Sarıbaşta bir milliy mektebimiz bar. Mına Qırımda on beş tane milliy mekteplerniñ içinde o da milliy mektep esaplana. Şimdiki vaqıtta sayısı qaç tane bilmeyim o mektepte, 115 edi, 96 edi, şimdiki vaqıtta ne qadar esabını bilmeyim. A böyle milliy Bağçalar, öyle şeyler yoqtır rayonımızda iç. Yoq. Demek, o, siz aytqan vatanperver, milletsever yaşlarımıznı, kelecegimizni yetiştirmek içün yañı-yañı menbalar kerek. Demek, sizler içün ne, yañı, yañı meclis kerekmi? Ne kerek bizge? Ne, daa ne yetişmey sizlerge? Yañı meclis degeniñizi men bu subetiñizni añlamadım. Areketlerimiz naz edi öyle, milliy areketlerimiz. Areketçen insanlarımız da rayon boyunca bek çoq. No, bağışlañız, şimdiki vaqıtta rayon memuriyatında öyle bir insanlar çalışqan vaqıtta, sen qırımtatar tilinmi ya qırımtatar keleceginmi, öyle insanlar çalışqanda böyle şeylerniñ yolğa qoyması tikaran qıyınca. Demek, bu tek siziñ rayonda degil, bütün Qırım boyunca qırımtatarlar bar, lâkin Qırımnı qırımlaştırğan qırımtatarlar yoq. Men bellesem, bütün Qırım boyunca bu siyaset bar. Endi soñki vaqıtlarda olayatqan şeyler, Şevket bey, siz endi bu saada em milliy areket iştirakçisi olaraq, em özüñizni zenaatıñız olaraq. Bu rayonlarda, başqa bölgelerde, başqa köylerde çoq-çoq olasız. Soñki vaqıtki olayatqan şeylerni Qırım boyunca bizlerden ziyade siz, siz de körip taradırsız, siz de biledirsiz, Şevket bey. Yoq, sizde de büyük tecribe bar, çünki bu şeylerniñ içerisindesiz. Ana. Ekiñiz de memuriyette çalıştıñız, devlet işinde çalıştıñız, ükümette çalıştıñız, bir çoq şeylerniñ içerisinden bilesiz. Demek, deñiştirmek içün nasıldır bir yollarını köresiz. Bütün Qırım içinde vaziyetlerni biz o qadar bilmeymiz de, Şevket bey. Yoq, siz bütün Qırım içün cevap bermeñ, lâkin öz rayonıñız içün cevap bere bilesiz. Biz bu ükümette çalışqanımız yoq, biz Ukraina devleti vaqtında çalışqan edik. No, talaplarımızı yerine keldirmege, bir qırımtatarıñ burnuna bir qan kelgende, bütün milletni toplap, aqqımızı, uquqımızı qoymağa çaremiz bar edi, yapa edik. Qolumızdan da kele edi. Bir dane qırımtatar kelip ta memuriyetke canı ağırtıp kitken vaqıtlarda er şeyniñ çaresini tapıp, doğrulap ta, tegizlep, çaremiz olğan qadar yardım etmeklerin qolumızdan kelgen qadar yaptıq, Şevket ağa. Şimdi de ihtiyac, yani bir zorluqnen yaşağan qırımtatarlarğa eger bir şeyleri tüşse, olar qayda baralar, kimnen muracaat eter, ne iş yapalar? Şimdi de endi mına milletlerara iş boyunca işler memuriyet, devlet memuriyeti yanında bar. Endi baralar, özleriniñ talaplarını qoyalar. Ne qadar talaplar qandırıla, ne qadar qandırılmay, o endi olarnıñ nesine avale. Şimdi baralarmı, barmaylarmı, endi belki haberimiz yoqtır ondan, no, bizler çalışqan vaqıtta endi, mına Server ağa, ekimiz bir vaqıtlarda çalıştıq, bizim vetandaşlar, soydaşlar, tanışlar, işte, bütün rayon boyunca milletimiz bir sualler olsa, obязательno kelip o suallerin, işte, doğrulap gitmeye çare qıdıra ediler. Qapı er vaqıt açıq edi. O kelip kitken insannıñ sayısı yoq edi desem olacaq. Qırımğa kelip, lâkin Qırımdan qaytqan, başqa yerlerge kitken insanlar barmı, çoqmı sizden rayonda? Bizde öz nesinen ketken, Qırım, Qırımğa kelip, Qırımdan başqa devletlerge köçken, onday nelerni, allarnı men eşitkenim yoq. Ya, mına, meselâ, şimdi soñ vaqıtları yañı programmalar devletlernen, ükümetlernen bağışı tizile, qurula. Mına, Herson vilâyetinde, meselâ, yañı evler qurmaq meselesi. Siz bu şeyge nasıl baqasız? Siziñ tüşünceleriñiz nasıl? Men, men bu programma boyunca eşitken edim, haberim bar bu programma boyunca, biñ dane ev qurmaq Herson vilâyetinde. İ Qırımdan çaresi olğan qadar teklif etip, o evlerin, işte, meskenlerin toldurmaq. Yoq, belkim Qırımdan degil, Ukrainada yaşağan, mecbur yaşağanlar. Menim mneniyem, menim fikrim, bizim Özbekistanda, Orta Asiyada daa çoq vetandaşlarımız qaldı. Çaresi olğanlar keldi, çaresi olmağanlar qaldı. Bu bir-birine qarışqan aileler bar, olar qaldı degen kibi. Temiz qırımtatar aileleri qaldı, çaresini tapıp olamayıp mında Vetanğa qavuşmağa istap almağan soyları. Men bellesem, biñ ev qurulğanı sağ olsun bu Türkiye ükümeti, qırımtatarlar dep o qadar qol tutalar, sağ olsunlar. Çareleri olsa, o biñ evin qurmaq planı yerine kelse, ebet, Özbekistandan bizim diasporanıñ başlıqları bar. Mına bizim başlıqlar haberleşip de, qaç tane millet vekili bar, qaysı oblastte qaç tane qırımtatar qaldı, vesiqalarını azırlep de, dokumentlerini azırlep de, bir oçerednost yapıp da, o insanların teklif etip mında al kelseler, olar Vetanğa yaqın olacaqlar, yarın öbür kün vse ravno Vetanğa keçmeniñ çaresi olacaq. Men, menim tüşüncem öyle, menim fikrim öyle. Server bey, ya siziñ yaqınlar, tuvğanlar episi köçtimi, ya qalğanlar barmı? Men soylarımdan qalğan adamlarnı men endi uzaq-uzaq soylardan bardır bir-eki qorantalar, olar da qarışıq olğan qorantalar. Endi bir vaqıtlarda özlerini İşlerini taşlay almay kelmey qalğan qorantalarnı bilemen. Kimse pensiya bekledi, kimse bir staj bekledi. Er türlü sebeplerge köre vaqtında kelmey qalğan qorantalarnı bilemen. A, bu yardım meseleleri, şimdi milletimizni yerleştirüvni. Bu sotsial meselelerni çezüv meselelerine yardım eteyatqan devletler, Türkiye olsun, eger başqa devletler yardım etse, çaresi olsa, episileri de sağ olsun. Amma bizim milletimiz tilenci millet degil. Yardımları içün kim yardım etse, bu maddiy taraftan olamı, diniy taraftan olamı, sağ olsunlar. Bizim vaziyetimizni, milletimizniñ vaziyetini esapqa alıp, qollarından kelgeni qadar yardım etken başqa milletler, devletler sağ olsunlar. Amma biz öz meselemizni özümiz çezmegence, biz özümizniñ toprağımıznıñ saibi olmaycaqmız. Bizni meselemizni çezmek episi özümizniñ elimizde. Çaresi olğan qadar biz balalarımıznı oqutayıq, yetiştireyik, balalarımız evlensinler, amma evlengende de, ev qurğanda da Vatanını tüşünip, kelecegini tüşünip, balalarını, torunlarını kelecegini tüşünip iş tutsınlar. Ana bunday olsa, biz özümizni özümiz eger qutarmasaq, bizni birev qutarmaycaq bu dünyada. Refat bey, bir çoq defa qaytarıp-qaytarıp ayttıñız, Server ağanen beraber bu bizim kelecegimiz, milletimizniñ, yaşlarınıñ aqqında bir talay şeyler ayttıñız. Lâkin şimdiki vaqıtte qırımlaşmaq meselesi tura. Urf-adetlerimiz tura, dilimiz tura, dinimiz tura, tilimiz degen kibi. İşte bularnı canlandırmaq, ilerletmek, çeçeklendirmek degen şeyler bar. Bunı nasıl tüşünesiz? Şevket ağa, demin ayttıq, keçti ğaliba bu sualin. No, men daa bir kere qaytarıp aytacağım, bu milletimizi faali sorunu Bu üç faktor bir balaban şey bizim millet içün, bu til, din, urf-adetlerimize. Ebet, din taraftan, Allağa şükür, şimdiki vaqıtta yaşımız, qartımız dinge berilgen vaqıtlar, epsimiz dinge berildik, camiler tolay, camilerge barıla. Nasıl tepeden sesler eşitilmese de, Milletimiz Allanıñ yoluna, Allağa dualar ete, milletimizi yarın künü yahşı olsun deye, milletimizi devletçikligi olsun, Vetanımızda sağlıq-selâmetlik olsun, balalarımız yahşı durumda olsunlar dep, ebet, er bir musulman dini dua ete. Ya siz toylarğa barasızmı? Toylarda eşitesizmi toylar avaların, nağmelerini eşitesizmi? Toyların aytsañız, Şevket ağa, ebet, çoq qızıqışqan vaqıtlarımız ola. Qırımtatar toyuna baramız, ebet, peşraftan toy başlanıy, salğır boyu çalına. Soñ lezginka çıqıp Soñ başlaylar, işte, Kavkaz oyunları, Limonçigi de bar anda, Kavkaz oyunları da bar. E, ona pek canımız sıqıla. No, men bellesem, yavaş-yavaş bu şeyler de arttan qalıp ketecek şeyler. Neçün degende, ebet, toyğa muzıkant çağırıla, muzıka gruppa çağırıla. Qonaqbay bir pay parasını bere, işte, toyun yahşı keçtirmek içün. Amma o muzıkantlarğa da ne zakaz etse, onı çalacaqlar. Olar professional, olar lezginkasını da çala, limonçikini çala, qaytarmasını da çala. Bir adam kelip, bir insan kelip, maña limonçik çalacam dese, o limonçikni çala. O, Kavkaz oyunı, lezginkaçı dese, lezginkanı çala. O, muzıkantlar, sağ olsunlar, bu insannı göñlüni almağa tırışa. Amma bizde eñ yaramay şey, bu insan barıp muzıkağa sımarış bergen vaqıtta qaytarma ya qırımtatar nağmelerini, qırımtatar türkülerini sımarış etmesi. Er bir qırımtatar öyle terbiye almaq kerek özüne, men qırımtatar toyundam, men qırımtatar nağmeleri, men qırımtatar qaytarmaları, qırımtatar türküleri sumarış etecem barsam degen fikirde olmaya kerek. Refat bey, ya nasıl ola, sen şimdi çalğıcılarğa advokatlıq yapasıñ. Neçün degende, çalğıcılar para içün berseler, demek, çalacaq avasın. Yoq, Ne berseler, onı çalacaq. Men advokatlıq. Ya toqta, ya men bunı çalmaycam, bizim avamızda, bizim yırımızda, bizim Toyumızda böyle, böyle nağmeler olacaq, men saña mına bunday nağma teklif etem dep aytma mümkün de çalğıcılarğa. Çalğıcıların o şeyini aytamaz Şevket ağa. Toyğa kelgen çalğıcı o iş etmege keldi. O sımarış, hazyayını işte qonaqbayınıñ sımarışınen keldi toy atqarmaya. Çalğıcılar bir vaqıt aytmazlar. Menim fikirimce. Eger aqılımda bazıda bir tüşünem siz aytqan fikirler, suallerin, er bir qırımtatar toy yapqanda, şimdi toyun başından apay, aqay çıqaylar, alğışlar eteyler kelgen insanlarımıza, misafirlere. Şimdi kendi başta çoqusı palatkalarda eterde, evde eteler. Şimdi endi zemaneviy oldı, episi restoran, bar, işte, bu toy aqşam keçirgen toy salonlarında etile. Toyun başında bu apay, aqay, qonaqbaylar çıqıp mindaderlik bildirgen vaqıtta qoşumça da aytmaya kerek, po-moyemu, ştob halqı bir terbiyağa keçirmeye. Ürmetli insanlar, ürmetli misafirler, sağ oluñız, saip sevip keldiñiz. Mına belli muzıkantlarımız çala. Siz istegen muzıkanı yapmaya çareleri bar amma, menim istegim qonaqbay olaraq qırımtatar Qaytarmaları sumarılañız da, men temiz qırımtatar toyu keçirmeye isteyim deseler, men bellesem, o musafirlerniñ de canı ağırmaz, bu çalğan muzıkantlar da bir derecede yolları açılır toy keçirmeye. İnşallah, bu sen aytqan şeylerni esas çalğıcılar da eşitirler. Sağ oluñız. İşte, bizim bu bugünki subet, bir filcan qave etrafında olğan subetimiz soñuna yetmekte. Men aytmaq isteyim, biz sağlıqlaşmazdan evel sizniñ belkim içiñizde aytmaq istegen dertleriñiz bar da, men onı soramadım. Dert olıp qalmasın. Buyurıñız, Server bey. İstegimiz, biz episimizniñ de istegimiz milletimizge aydın kelecekler, hayırlı qısmetler, Balalarını östürsinler, oqutsınlar. Mına şu köterilgen meselelerge muqayt bolıp, milletimizni dini, tili, medeniyetine muqayt olsunlar, bala-çağalarnı terbiyelerine muqayt olsunlar. Bu ösip keleyatqan evlâtlarımız özlerini, qartlarını saymağa, sevmege bundan da ziyade tırışsınlar. A qartlarımız yaşlarnı sevip, vetanperver ruhunda terbiyesinler. Qısmet etse, kelecekte bu milletimizde yükselişler olğan, aşalıqlar oldı, biz ep bir özümizni yolumıznı tabarmız kelecekte qısmet etse, e Vatanımızğa saip çıqarmız. İnşallah, Biz öyle olsun. milletimizge istegimiz Vatanımızğa saip olmaq. İnşallah, öyle olsun. Refat bey. Men aytacaq sözlerim, Server ağa, maşallah, episini ayttıñız, sağ oluñ, Server ağa, bek dülber sözler aytıldı. Benim de istegim, milletimizniñ kelecegi parlaq olsun. A bu kelmiş ösken balalarımız, evlâtlarımız qaviy olsunlar, vetanperver olsunlar, milletsever olsunlar. Bu milletimiz bütün insanlarımıznen qavuşsunlar. Başqa devletteki ağalarımız, qardaşlarımız Vetanında olsunlar. Mecburiy ketkenler qaytsınlar. Mecburiy ketkenler qaytsınlar. Vetanımıza qavuşsunlar da, kelecegimiz episi milletimiznen bir olsun. İnşallah. Bir olsaq, kelecegimiz olur. Alla qısmet etse, parlaq künlerde milletimiz içün Allağa dua etemiz, inşallah olur. Refat bey, mına, kimerde bir yorulasıñ, qaytasıñ işten, evde degen kibi. İşte, bu yorulğan vaqıtları açuvlanğanda ne iş yapasıñ? Sen açuvlanasıñ? Vapşe, Şevket ağa, açuvdan soralmañız. Açuvlanmayım men, bir vaqıt açuvlanmayım. Bir öyle bir spokoynıy bir insanım. No, bek açuvlatsalar, işte, menim bir uspokayıvayushçiy bir nem bar. Ne yapasıñ? Men vapşe muzıkağa bir ne insanım. Çalasıñ. Akkordeonım evde bar. Ebet, alıp bir-eki özümi qırımtatar türküleri, nağmelerini tikaran aylandırsam, ebet, er şey yerine tüşken kibi olıp qalğan. İşte, men saña bugün çoq sualler berdim, seni açuvlandırdım biraz, qıtıqladım. Onıñ içün, belkim, bizge bir ava bağışlarsıñ. Endi ava bağışlasaq, bağışlarıq. Men bellesem, mında epsimiz qırımtatar avalarınıñ çoqusını bilemiz. A şimdiki vaqıtta bize eñ güzel avalardan biri bu, deystvitelno, qırımtatar marşını ekinci soyu desek olacaq, bu Güzel Qırım da. Qısmet etse, birgeleşip yırlarmız. İnşallah. Aluştadan. Esken yelçik yüzüme urdı. Balalığım keçken yerge közlerim tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, çoq yerlerin köralmadım. Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Yaşlarımız Vetanım dep közyaşını töker. Qartlarımız qolunı cayıp dualar eter. Öz evime varay edim, öz ocağım körey da edim, o küçlü da olmaz da edi, ey, güzel Qırım. Öz evime varay da edim, öz ocağım körey da edim, o küçlü da olmaz da edi, ey, güzel Qırım. İşte, böyleliknen, Vatanda yaşap, lâkin Vatan Qırımğa asret olğan dostlarımıznen beraber, Server Fahriyev ve Refat Seytablayevnen beraber sağlıqlaşamız. İnşalla, közaydın toylarını ve bayramlarını körmege qısmet etsin cümlemizge.